ussan-akini ɣef Ɛemrani, akka d-tettwalim dakini Ɛebdelqader Ɛemrani, yezmer lḥal d netta ara d-yuɣalen d asleɣmay n la JSK. Donc, ass-agi nesla-yas di la chaîne 3, di tlemmast uzal, yewwi-d awal ɣef les contacts-ines akk d la JSK. Yenna-d Ɛebdelqader Ɛemrani belli yehder effectivement d yimḍebbren n la JSK, mazal ad yemlil yid-sen ass n letnin akini, bac ad ifinalizi, imi t-isteqsa uneɣmas n la chaîne 3, yenna-yas d acu i ccerṭ i tuqmeḍ, yenna-yas lḥaqiqa bɣiɣ ad finaliziɣ tamsalt n préparateur physique, yebɣa ad d-yawi un préparateur physique i yessen, i d wi yexdem. Yenna-yas d winna, ilaq ad nehder fell-as. Yenna-yas amek, est-ce que c'est une condition? Yenna-yas c'est important pour moi. D awal i utiliser. Donc, ma iruḥ-d Ɛemrani, ad d-yawi yid-s un préparateur physique, lmeɛna-s, win yellan, obligé ad s-tserreḥ la JSK. Tura, diɣen, mi ara s-tserreḥ d aɣbel, axaṭer yesɛa ula d netta leɛqed. Donc, leɛqed-nni ilaq ad s-txellṣeḍ. Akka, tura, akkagi, les entraîneurs, ad d-truḥeḍ ad d-recrutiḍ un entraîneur, ad k-id-yawi tout un staff yid-s, ayen ttkellifen aṭas, c'est un vrai problème. Imi t-yesteqsa uneɣmas n la chaîne 3, yenna-yas d acu i twalaḍ di terbaɛt n la JSK, yenna-yas aɣbel-nsen deg uqerruy i yella, c'est mental, akka i t-id-yenna. Yenna-yas tura, il faut travailler dans ce cadre bac akkenni, imahat la JSK ad d-fiqen imyurar-ines, yenna-yas walaɣ leqdic-nsen, amek i tturaren, walaɣ les dernières rencontres, c'est akked takin l'USMA. Yenna-yas sɛan, yeɛni, ɛeǧben-as imyuraren, meɛna yenna-yas c'est le mental i d aɣbel n la JSK. Di tama-s Yazid Yarican, steqsan-t, nwala une vidéo teffeɣ-d, on n'a pas identifié lḥaqiqa anwa i tt-id-ixedmen, wi t-isteqsan, ur neẓra anta tiliẓri i t-isteqsan, neɣ kan akka sur Facebook. Yenna-d, effectivement, nexdem une réunion, conseil de direction n la JSK, yexdem yiwen unejmuɛ, yenna-d ur nesɛi ara lweqt bac ad d-nawi asleɣmay aberrani, yenna-d ɣef wayakini, bien sûr, ad nehder d Ɛemrani, Ɛebdelqader Ɛemrani, bac ad yeqqim, bac ad t-id-awin ɣer la JSK. Yenna-d ad nemlil, akka d-yenna Ɛebdelqader Ɛemrani, yenna-d ad nemlil yid-s ass n letnin, une réunion lundi, imi ara d-uɣalen di Sénégal, xaṭer ula d, nniɣ-awen-id, yerza ula d Yazid Yarican, yerza ɣer Sénégal, tban-d la photo imi wwḍen akkagi tura ɣer Dakar. Donc, ayma yeqqel-d ass n letnin, bac akkenni ad uqmen, bac ad hedren, ad finalizin ma yella Ɛemrani ad yexdem neɣ xaṭi di la JSK. Ad d-fkeɣ kan un petit parcours n Ɛebdelqader Ɛemrani. Tamezwarut ilul i 3 yennayer 1956, leɛmer-is, donc, 66 iseggasen di leɛmer-is. Tarbaɛt taneggarut i yeqdec, yeqdec di Lmuludya n Wehran, anda d-yettaxer, yebda ixeddem yid-s i 11 furar 2022. Alors, melmi akini, donc, aql-aɣ i septembre, yettaxer-d, xaṭer iwala lḥala ur s-teɛǧib ara di Lmuludya n Wehran. Uqbel Lmuludya n Wehran, yexdem di Lwidad n Tlemsan azal n 4 cchur. Uqbel Lwidad n Tlemsan, yexdem diɣenni di Lmuludya n Lezzayer, ur iɛeṭṭel ara ula di Lmuludya n Lezzayer, akken diɣenni yexdem i CSC anda iɛeṭṭel kra, yeqqim waḥed n 6 chur dinna. Aṭas n trebbuyaɛ i d wi yexdem Ɛebdelqader Ɛemrani, i d-tettwalim akka dakini. Donc, voilà, d netta i izemren ad yuɣal d asleɣmay n la JSK, gar kra n wussan ad d-iffeɣ ass n letnayen, imahat ad tefru la JSK yid-s bac ad yeqqim à la tête n la JSK. Umbeɛd la JSK aṭas leḥwayeǧ i tt-ittrajun, ladɣa ayen yeɛnan tilɣuɣa.